إليكم مرة ثالثة، وأهلا بكم إلى أمسية عراقية إنجليزية مشتركة تعبر عن عمق الحضارة العراقية وامتدادها في الفكر الإنساني. نستضيف الشاعر العراقي الأستاذ عدنان الصائغ والشاعرة الإنجليزية الدكتورة جاني لويس المختصة بملحمة جلجامش في جامعة أكسفورد، بالإضافة إلى العازفة باتريشيا دي مايو. فأهلا وسهلا بهم جميعا. شاعران جمعت بينهما رؤية واحدة وعشق كبير. هو ابن العراق ترابا وماء، وهي أيضا ابنة العراق بالتبني. استقت مشاعرها وتعلقها الروحي بالعراق من مذكرات والدها الذي كان ضمن الحملة البريطانية على العراق خلال الحرب العالمية الأولى، التي يحتفل هذه الأيام بمرور 100 عام على قيامها. حولت جاني أو الدكتورة جاني لويس مذكرات العسكر والاحتلال التي دونها والدها في البصرة والعمارة والكوت إلى قصائد حب عن العراق، ولعل تلك المذكرات قادتها في نهاية المطاف لأن تقترب من الشعر العراقي وتختص بملحمة جلجامش. وقد سجلت الدكتورة جاني لويس تجربتها الرافدينية في كتاب بعنوان Taking Mesopotamia الذي صدر في نيسان أبريل من هذا العام، حيث ربطت في هذا الكتاب وبتحليلها الخاص بين الحملة البريطانية الأولى على العراق خلال الحرب العالمية الأولى وبين الاحتلال الأمريكي البريطاني الأخير لعام 2003. هذا جانب. الجانب الآخر كتبت دراما شعرية عن جلجامش تحت عنوان After Gilgamesh، وقد مثلت في أحد مسارح مدينة أكسفورد، كما أنها تعمل الآن حاليا على ترجمة جديدة أو تفسير جديد يحمل فهما جديدا لمقاطع من ملحمة جلجامش من الألواح الطينية مباشرة بمساعدة المختصين باللغة المسمارية ومن مصادر أخرى. الحقيقة أننا حين نتأمل في التجربة الشعرية المشتركة للدكتورة جاني لويس والشاعر العراقي عدنان الصائغ نشعر أن الأقدار ساقتهما إلى طريق واحد، وأن كل منهما وجد ضالته الشعرية في الآخر، علما أنهما على وشك إصدار ديوانهما الشعري المشترك تحت عنوان أغنية إلى أنانا. شاعرنا الصائغ أصدر 20 كتابا، منها 12 ديوانا شعريا، لعل أشهرها نشيد أوروك الذي يقع في 550 صفحة، جهد ضخم في الحقيقة، وهو موجود في هذه المكتبة. قيل عنه الكثير، ولكن قد أقتطف من قول الشاعر عبد الوهاب البياتي إذ قال عنه: شاعر مبدع يواصل مسيرته عبر حرائق الشعر ويغمس كلماته بدم القلب. رؤيته مطر يغسل أوراق الشجر المتربة ويعيد للطبيعة المتعبة عذريتها. نحن إذن أمام مشروع شعري ثقافي وحضاري وحتى إعلامي، لأن هذه الأمسية التي تقام في المركز الثقافي العراقي اليوم هي حلقة من سلسلة بدأت ب3 أمسيات أقيمت في أوقات متفاوتة في متحف أشموليان بجامعة أكسفورد، حيث توجد هناك آثار سومرية وحتى مقاطع من ملحمة جلجامش. ومن المؤمل أن تمتد هذه سلسلة الأمسيات هذه إلى دول القارة الأوروبية. لا يسعنا إلا أن نقول شكرا كبيرا لشاعرنا عدنان الصائغ
وشكرا لضيفتنا ضيفة العراق الدكتورة جاني لويس في كل ما تقدمه للعراق، وشكرا لرفيقة العود باتريشيا دي مايو على حضورها المكمل والأساسي، وشكرا أيضا لمصممة ديكور المسارح لوسي ويلكنسون الموجودة بيننا الآن. وشكر خاص لفنانتنا العالمية الكبيرة سعاد العطار فنانة الفردوس العراقي، شكرا لمنحها إحدى لوحاتها لتكون غلافا للكتاب الشعري المشترك الذي سيصدر الشهر المقبل، الذي يجمع قصائد عدنان الصائغ والدكتورة جاني لويس، وسيكون بعنوان أغنية لأنانا. And finally, few words in English. Your joint efforts come at a very critical time when the great heritage of Iraq is being attacked and destroyed. By presenting this work, you are leading a civilized counter-revolution, a quiet revolution against the backward mentality of the terrorist ISIS gangs. I suppose every Iraqi individual feels indebted to you. Thank you very much. شكرا والعافية. مرحبا، أنا سعيدة بكم. أسعدتم مساء وشعرا وعراقا وحبا. ستبدأ أمسيتنا بقراءة مقاطع من ملحمة قلقامش. هو الذي رأى كل شيء فغني بذكره يا بلادي، وهو الذي عرف جميع الأشياء وأفاد من عبرها، وهو الحكيم العارف بكل شيء. We're going to start with the first few lines from the Epic of Gilgamesh. He who saw the deep, the country's foundation, who knew everything, was wise in all matters. Gilgamesh, who saw the deep, the country's foundation, who knew everything, was wise in all matters. لقد أبصر الأسرار، سافر إلى كل البقاع، وكشف عن الخفايا المكتومة، وجاء بأنباء ما قبل طوفان. He went everywhere and learned of everything the sum of wisdom. He saw what was secret, discovered what was hidden. He brought back a tale of before the flood. لقد سلك طرقا بعيدة متقلبا ما بين التعب والراحة، فنقش في نصب من الحجر كل ما عاناه وخبره. بنى أسور أوروك المحصنة وحرم إيانا المقدسة والمعبد الطاهرة. He came a far road, was weary, found peace, and set all his labours on a tablet of stone. He built the rampart of Uruk the sheepfold, of holy Iana, the sacred storehouse. Thank you very much, and we're now going to shukran. We're now going to show a very short film of a song that we have written and filmed for the people of Iraq, and it has just been put on YouTube, so you can find it if you look for Anthem for Gilgamesh
Adnan our Sayegh and Jenny Lewis, you'll find this film again. Thank you. I hope you enjoy it. First I thought you were a mirage, but you soon made me your city. Gilgamesh by your rook's wall wove a strand of wool round Inanna's heart. We walked in the rain by the Euphrates, heard Eve singing in her garden. She was clothed in innocence, naming the birds. Oh Gilgamesh, come home. Your people need you like the rain. Oh Gilgamesh, come home. I need your DNA beside me again. The genie said I'm on my way to paradise to look for my father, and you held out your hand, offered to show her the way. My Gilgamesh, stay safe in Uruk, inside the citadel I've built you a sky. Look up from your pain and bewilderment, you'll see the light goes on and on and on and on and on. Oh Gilgamesh, come home. Your country needs you like the rain. Oh Gilgamesh, come home. I need your DNA beside me again. طفونا للدفة تدري عينا ولا أتونا باجتماع والمركب سكران. يا إينانا كيف نعود الأوروك وقد دمرها الطوفان. تتهادى فينا اللجة تلو اللجة، شطآن تطوي شطآن. ما كنا نحسب أن المنفى سيطول، ورحلتنا لم تجني غير الخسران. فتعالي يكن الشعر لنا وطنا، والحب الناي الكأس، وما أجملها من أوطان. I'm on my way to paradise to look for my father, and you held out your hand, offered to show her the way. Oh Gilgamesh, come home. Your people need you like the rain. Oh Gilgamesh, come home. I need your DNA beside me again. We walked in the rain by the Tigris, heard Eve singing in her garden. She was made of miracles, healing the world. My Gilgamesh, stay safe in Uruk, inside the citadel
built you a sky. Look up from your pain and bewilderment. You'll see the light goes on and on and on and on and on. Song for Inanna Ishtar by Jenny Lewis, translated by Taj Kandura and Adnan Al-Sayegh. أغنية إلى إنانا عشتار للشاعر جيني لويس، ترجمة الدكتور تاج كندورة، مراجعة عدنان الصايغ. Your eyes, the twin rivers, Tigris and Euphrates, two great flocks winding through the night, mirrored by star fields. عيناك النهران التوأم، دجلة والفرات هما سربان عظيمان يلتفان خلل الليل، يعكسان حقلا من النجوم. Capriciously, you dispose of your lovers, the gardener, the water carrier, the leopard-headed king. You indulged him a full year until he was led, uncomplaining, to the edge of the furrow. بنزوة تذكرين عشاقك البستانية والسقاء والملك الذي له رأس فهد، غمسته بالملذات لعام كامل حتى تم اقتياده إلى حافة اللحد دون أن يشكو. Your breath smells of hooves and spit. Your body emits a shimmer of bulls. The grain of your groin is horned and cloven. When you open your legs, your vastness swallows us whole. لأنفاسك رائحة حوافر بصاق، جسدك ينفث وميض ثيران، وملتقى فخذيك مصدر للطاقة والإغواء، وعندما تفتحين ساقيك فإن اتساعك يزدردنا جميعا. أغنية ثانية إلى إنانا عشتار، شعر عدنان الصايغ، ترجمة ربا أبو غزالة وجيني لويس. Second song to Inanna Ishtar by Adnan Al-Sayegh, translated by Ruba Abigaida and Jenny Lewis. كيف طلعت من اللوح المسمارين في حائط المتحف، التفت بذعر وحيرة
إلى وجوه السياح والطلاب مشدودة إليك. كانوا وأنت ترتلين مزامير الحب بخفر وموسيقى لا يليقان إلا بك، يتلمسون بحذر خشية عيون الكاميرات والحرس نهدك النافرة. كيف قد طلع على زورد من الحجر الصلب، يا إينانا، يا عشتار، يا أفروديت، يا فينوس، يا جنية القصيدة. من أتى بك إلى هنا أيتها الغريبة مثلي؟ من أتى بك أي هذا الغريب؟ How did you materialize from the cuneiform board fixed to the wall in the museum? You looked in surprise and confusion at the faces of the tourists and students surrounding you, while you were chanting psalms of love with modesty and music as are yours alone. They were cautiously touching, aware of the cameras and the eyes of the guards, your firm breasts. How has lapis lazuli come out of hard stone? O Inanna, O Ishtar, O Aphrodite, O Venus, O genie of my poem. Who brought you here, O stranger like me? Who brought you, O stranger? مرت القطارات والتواريخ والعساكر والقبل، مرت الأشجار والمنافي والحروب، مر السياب وأديت ستويل، ونحن على جسر إمباكمنت نتأمل خرير دجلة والتايمز كأنهما مسار تاريخين لا يلتقيان ولا يفترقان، ونتحسر على كل ما ابتلعه الغياب منا. يا دجلة الخير، يا أيها التايمز العذب، تسلسل بهدوء ريثما أكمل أغنيتي. يصعد جاز من عازفة متسولة في نفق الجسر، فنرقص الليل على موسيقاها حتى يورق بين أصابعنا القداح، وتعشب أعمدة الجسر الطرقات الحانات الصفحات وصولا حتى والت وايتمان. Trains, histories, armies and kisses have marched by. Wars, trees and exiles have marched by. Sayegh and Edith Sitwell have marched by. While we stand on Embankment Bridge, listening to the murmurings of the Tigris and the Thames, two parallel histories that can neither meet nor part, and so leave us regretting what each has lost by the other's absence. O generous Tigris, O sweet Thames, flowing softly while I end my song. The sound of jazz from a homeless girl rises from under the bridge, and we dance along with the night to her music until orange blossom flowers between our fingers, and the columns of the bridge, the roads
the shops, the pages grow green as far as Walt Whitman. أخونا للدفة تدري أين ولا أوتنا بيجتمع والمركب سكران يا عينانا كيف نعود الأوروك وقد دمرها الطوفان تتهادى فينا اللجة تلو اللجة شطآن تطوي شطآن ما كنا نحسب أن المنفى سيطول ورحلتنا لم تجني غير الخسران فتعالي يكن الشعر لنا وطنا والحب الناي والكأس وما أجملها من أوطان بل ما أبدعها ما أوسعها من أوطان. When we surface, we find our boat is rudderless. Not even Utanapishtim can steer a drunken boat. Oh, Inanna, how do we get back to Uruk, destroyed by the flood? We are washed from depths to depths, passing riverbank after riverbank. We didn't know that exile would go on so long, that our journey would only bring loss. So come close, let poetry be our country, poetry and love and wine. How beautiful these countries are, how expansive. آخرة الليل تعودين إلى لوحك في المتحف وأعود إلى أوراقي أعزف وأنزف وبيننا القصيدة. At the end of the night, you go back to your board in the museum, while I go back to my papers, to play, to bleed, and between us is a poem. The wise man Utanapishtim advises Gilgamesh, by Jenny Lewis, translated by Ruba Abugaida and Adnan Sayegh. الرجل الحكيم أوتونابشتم ينصح جلجامش. ترجمة ربا أبوغيدة، مراجعة عدنان صاغ للشاعرة جيني لويس. You're wearing yourself out with all this stress. The Epic of Gilgamesh, Tablet 10. لقد ألبست نفسك كل هذا الجهد. ملحمة جلجامش، اللوح الخامس. Gilgamesh, you're headed for an early grave. You're riddled with discontent, yet your life could be cut off any moment, like a reed in the reed bed. يا جلجامش، إنك تتجه لقبرك مبكرا. أنت مدجج بالسخط حتى أن حياتك قد تنتهي في أي لحظة، مقطوعة كقصبة في سرير القصر. The gorgeous young man, the lovely girl, in a flash, death could hack them down. Yet we go on grabbing as much as we can,
feathering our own nests, squabbling over money, starting wars. الشاب البهي، الصبية المحببة، قد يقطعهم الموت في ومضة إربا إربا، لكننا نستمر ما استطعنا في انتزاع ريش أعشاشنا، متنازعين على النقود، بادئين حروبا. While all the time, بينما طوال الوقت the river rises يطفو النهر and floods. ويفيض. The mayfly skims the water. ذبابة مايو تنزلق فوق الماء. The sun blazes down on us. الشمس تتوهج فينا. Each day. كل يوم. Until all of a sudden. وفجأة. It's over. ينتهي كل شيء. It's كل over. شيء. Ninson's Prayer to the Sun God Shamash by Jenny Lewis. Translated by Ruba Abugaida and Adnan Al-Sayegh. ابتهال نينسون لإله الشمس شمش للشاعرة جيني لويس. ترجمة ربا أبو غيدة، مراجعة عدنان صايغ. Ninsun shone like Shamash's own. The goddess queen lit up the first rays of dawn. Her harlots threw themselves to the ground in awe. مريق ننسون مثل نسل شماش. الآلهة الملكة أشعلت إشعاعات الفجر الأولى، وموساتها رمين أنفسهن إلى الأرض في هلع. She mounted the spiral steps of the ziggurat, approached the altar of Almighty Shamash. The garden purled with smoke as she swung her censer, and her words twisted up with the sweet-smelling incense. امتطت السلم اللولبية للزقورة، اقتربت من مزار إله الشمس، وتلألأت الحديقة بالدخان، كأن مبخرتها تتأرجح وتتلوى كلماتها مع البخور ذات الرائحة الحلوة. Oh Shamash, when you open the gates of morning for the herds to stream out, and barley and wheat awake in the earth. Oh Shamash, when your touch glistens the fur of wild animals, and princes of the sky bow down to you. Keep your burning eye on Gilgamesh and Enkidu. On the way to the cedar forest, make the long road short. On the way to the cedar forest, make the short day long. On the way to the cedar forest, keep your burning eye on Gilgamesh and Enkidu. شماش، حين تفتح بوابات الصباح ليتقاطر القطيع إلى الخارج، وليستيقظ الشعير والقمح في الأرض. شماش،
حين لمستك تلمع فرو الحيوانات البرية، وأمراء السماء والجحيم ينحنون أمامك. ابق عينيك المتقدة على قلقامش وأنكيدو، ابق عينك المتقدة على قلقامش وأنكيدو في الدرب إلى غابة الإرز. اجعل الطريق الطويل قصيرا في الدرب إلى غابة الإرز. اجعل اليوم القصير طويلا في الدرب إلى غابة الإرز. ابق عينك المتقدة على قلقامش وأنكيدو. Make the moon guard them at night. Summon the stars to stand as sentries. And at first light, let Aya remind you to harness the winds. The south wind, north wind, east wind, west wind. The blasts, counterblasts, the hurricanes and typhoons, the scorching winds, freezing winds, the gales and tornadoes. Let them batter abhorrent Umbaba. Let them shatter him, flatten him, bruise his face black. Then let my son Gilgamesh finish him off with an axe. قل للقمر ليحرسهم أثناء الليل. استدعي النجوم لتصطف كما الحراس. وعند أول ضوء دعيا تذكرك بتسخير الرياح. الرياح الجنوبية، الرياح الشمالية، الرياح الشرقية، الرياح الغربية، الانفجارات المضادة، الأعاصير، أعاصير تيفون، الرياح الشائقة، الرياح المتجمدة، العواصف والزوابع. Through the burning of your sacred fire, through the smoke of your holy embers, grant my desire, grant my desire. O Shamash, grant my desire. بقوة نارك المقدسة، بقوة جمرات شجرة المر، هب لي رغبتي، اصغي إلي، هب لي رغبتي، اصغي إلي يا شماش، هب لي رغبتي، اصغي إلي. Thank you very much. Next poem is Siduri, the Tavern Keeper, Advises Gilgamesh by Jenny Lewis, translated by Ruba Abigaida and Adnan al-Sayegh. سيدوري صاحبة الحانة تنصح قلقامش، للشاعرة جيني لويس، ترجمة ربا أبو غزالة وعدنان صايغ. I can look you in the eye, Tavern Keeper, but I can't face death. The Epic of Gilgamesh, Sipar Tablet. أستطيع النظر في عينيك يا صاحبة الحانة، لكنني لا أستطيع مواجهة الموت. ملحمة قلقامش، لوح سيبار. Gilgamesh, what's wrong with you? You'll never find what you're looking for. When the gods gave humans life, they also gave them death. They kept eternity for themselves, for this is human destiny. ما خطبك يا قلقامش؟ إنك لن تجد أبدا ما تبحث عنه. عندما منحت الآلهة الحياة للبشر، منحتهم الموت أيضا، واحتفظوا لأنفسهم بالخلود، وهذا هو مصير البشر. But you, Gilgamesh, eat, drink, put on your best clothes, enjoy yourself, wash your hair, have a relaxing bath. Make the most of what's precious to you.
your child's hand in yours, the arms of your loving wife, for this too is human destiny. لكنك يا جلجامش كل اشرب متع نفسك ارتدي أحسن ثيابك اغسل شعرك خذ حمام استرخاء استفد الأقصى مما هو نفيس لك يد ابنك في يدك حضن زوجتك المحببة. For this too is human destiny. وهذا هو مصير البشر أيضا. وهذا هو مصير البشر أيضا. Destiny. أريدك شعر عدنان صايغ. I Need You by Adnan Sayegh, translated by Jenny Lewis and Ruba Abigaida. وكما الأرض مقفرة تتضرع للغيم أن يهطلا. Like the earth parched, prays for rain to pour from the clouds. وكما الغيم يحتاج حقل السماوات يركض والهيل وجدلا. Like the clouds, streaming with radiance, need the vastness of the sky. كما والسماوات مثقلة بالنجوم وتحتاج ربا ليرفعها للعلا. Like the sky, heavy with stars, needs to be lifted up by the Lord God. وكما الرب يحتاج أخطاءنا ليضرب في وسع غفرانه مثلا. Like the Lord God, in order to forgive us, needs our faults. وكما خطئي لا يكون إذا لم أكن شاعرا حالما حائرا ثملا. Like my faults only exist because I'm a dreamer, a bewildered and unaware poet. وكما الشعر والخمر منك وفيك وعنك إليك بهاء ووردا ومكتحلا. Like poetry and wine are from you, in you, about you and for you, beautiful, flowering with cold darkened eyes. أريدك I need you كيما أؤكد معنى الحياة to explain life's meaning, ومعناي my reason for being. كيما يؤكد حسنك Your beauty confirms لا منتهاه. and is endless. وصلت إليك I have reached you ولن أصل. and I cannot reach. And I ولن cannot أصل. reach. Patricia's going to have a rest in this. Inanna's Desire for Gilgamesh by Jenny Lewis, translated by Ruba Abigaida and Adnan Sayegh. توق إنانا لجلجامش للشاعرة جيني لويس، ترجمة روبا أبيغايدا، مراجعة عدنان صايغ. Come, Gilgamesh, you shall be my bridegroom. The Epic of Gilgamesh, Tablet 6. يا جلجامش تعال ستكون عريسي.
ملحمة قلقامش اللوح السادس. He was built like a door, solid as cedar, thighs like a bull's, brazen and bulging. He washed his hair so it shone like the Tigris, shook it down his back so it rippled like the Euphrates. Crowned with gold, he was glorious and godly. Gilgamesh was glorious and godly. كان مبنيا مثل باب صلبا كالأرز، فخذان كمال الثور بارزان ومنتفخان، غسل شعره فتموج كدجلة، رماه خلف ظهره وأشرق كالفرات، كان بهيا وإلهيا وقد توج بالذهب، كان قلقامش بهيا وإلهيا. As if she'd been hit by lightning, as if a fire was running under her skin, as if she'd forgotten as if her body was swung against the insides of a rung bell, deafened, dumbfounded. In a flash, Inanna fell. كما لو أنها قد صعقت ببرق، كما لو نارا كانت تجري تحت جلدها، كما لو كانت قد نسيت كيف، كما لو أن جسدها كان متأرجحا عكس الدواخل لرنين الجرس بصمم بخرس بومضة وقعت إنانا. She shook with desire like a reed in the reed bed. Inanna, war goddess, thunderbolt thrower, capable of carnage, savage eradicator, opened to Gilgamesh like a small flower. Her lungs lost their power, her voice became lower. She sang to him softly, beckoning him over. لقد ارتجفت بشهوة كقصبة في سرير القصب. إنانا إلهة الحرب القاذفة الصاعقة القادرة على المذبحة المستأصلة وحشيتهم، تفتحت لجلجامش كوردة صغيرة، رئتاها فقدتا قوتهما، صوتها أصبح خافتا، غنت له برقة وأومأته أن يأتي. Come now, into my sweet-smelling chamber, in a golden chariot studded with amber, drawn by a team of lions and mules, with bridles of silver and drapes of blue lapis. As you cross my threshold, my door will caress you. You'll conquer my court as you conquer my heart. تعال الآن إلى مخدعي ذي الرائحة الطيبة، في عربة ذهبية مرصعة بأحجار الكهرمان، مجرورة بثلة من أسود وبغال، مع ألجمة فضية وستائر من لازورد أزرق. وأنت تعبر عتبتي، بابي سيضمانك، ستحتل حرمي كما استعمرت قلبي. Our rain will bring bounty, be fertile and fecund. Each goat shall have triplets, each ewe shall have twins. Our donkeys and horses shall outrace the wind. Our ox every day shall plough a deep furrow. Our orchards and farmland shall give a full harvest. Our seas with a rich crop of silver be blessed. عهدنا سيجلب سخاء وسيكون مثمرا وخصبا. كل عنزة ستحظى بثلاثة توائم، كل شاة ستحظى بتوأم. حميرنا وخيولنا ستسابق الريح، ثورنا سوف يحدث كل يوم أخاديد عميقة. بساتيننا وأرضنا الزراعية سوف تعطي محصولا وفيرا. بحارنا الغنية بغلتها من الفضة ستكون مباركة. Only come to me, Gilgamesh, Inanna said. Lie close to me on my perfumed bed. تعال إلي فقط يا قلقامش، قالت إنانا واضطجع بقربي على سرير العطر. Gilgamesh's Grief for Enkidu by Jenny Lewis, translated by Ruba Abigaida and Adnan al-Sayegh.
حزن قلقامش على أنكيدو للشاعرة جيني لويس، ترجمة ربا بغيدة، مراجعة عدنان صايغ. When may the dead see the rays of the sun, the Epic of Gilgamesh, Tablet 9. متى يمكن للميت أن يرى أشعة الشمس، اللوح التاسع من ملحمة قلقامش. Gilgamesh's grief was like a ravenous eagle eating him night and day. Wandering in the wilds, he cried for his friend Enkidu, and also for himself. حزن قلقامش كان كنسر متهاون يتآكله ليل نهار، هائما في البراري، وقد بكى لرفيقه إنكيدو ولنفسه أيضا. He was like a speared lion in the wilderness, hugging his grief for Enkidu to his chest. Filled with rough thoughts, wretched and sorrowful, far from home, his grief burst its fetters. The heavy wounds of his heart hurled hurt onto the hard ground. كان مثل أسد مطعون في البراري، ضاما لصدره حزنه لإنكيدو، ممتلئا بأفكار مضطربة، بائسا وحزينا، بعيدا عن وطنه. كربته فجرت أغلالا، وجرح قلبه العميقة ألقت الألم على الأرض الصلبة. A hero must never speak of grief, but Gilgamesh was crying out. He was filled with pain, not just for Enkidu, but for himself, having to follow his friend into the harrowing half-light of the underworld, live in half-light like an owl, covered in feathers like an owl, never again see the light of the sun. لا يصح لبطل أن يتحدث عن حزن، لكن قلقامش كان يصرخ، كان محتشدا بالألم، ليس لإنكيدو فقط بل لنفسه. حاجته لتتبع رفيقه في ضوء باهت مروع من العالم السفلي، وهو يعيش في ضوء باهت مثل بومة مغطى بريش، مثل بومة ولن نرى ثانية ضوء الشمس. Dust to dust, ashes to ashes, Gilgamesh was looking for Utanapishtim, the flood survivor, to ask for the gift of eternal life. He couldn't bear to go into the underworld and never again see the light of the sun. من غبار إلى غبار، من رماد إلى رماد، وقلقامش كان يبحث عن أوتنابشتم الناجي من الطوفان ليطلب هبة الحياة الأبدية. لم يكن ليتحمل أن يذهب إلى العالم السفلي وأن لا يرى ضوء الشمس ثانية. He awoke abruptly in the moonlight, and there was the moon god Sin, like a great lamp in the sky, and all around him, lions waiting to take his life from him. استيقظ فجأة على ضوء القمر. كان هناك إله القمر سين، مثل مصباح عظيم في السماء، وكل ما حوله ليوث بانتظار انتزاع حياته منه. Gilgamesh wielded his axe once, twice. The felled lions gave up their lives to the king of Uruk. Gilgamesh ate their flesh, dressed himself in their skins. قلقامش هوى بفأسه مرة أخرى
اليوث المتهاوية منحوا حياتهم لملك أوروك. جلجامش أكل لحومهم، ألبس نفسه جلودهم. Afterwards, he grew gaunt. He wandered woeful in the wilderness, dressed in lion skins, sleeping little, waiting always for sunrise to feast his eyes on light. فيما بعد أصبح نحيلا وهام حزينا في البراري، مرتديا جلود أسود، قليل النوم، منتظرا بزوغ الشمس دائما لتستمتع عيناه بالضوء. He asked the sun god, Shamash, how much light is left, and where does darkness go to hide? Can the dead ever see the sun again? سأل جلجامش إله الشمس شماش، كم بقي هناك من ضوء، وأين تختبئ العتمة، وهل يمكن للموتى أن يروا الشمس ثانية؟ And Shamash replied, Gilgamesh, what are you looking for? You can't live forever in the light. When the gods made humans, they kept eternity for themselves. أجاب شماش، يا جلجامش عما تبحث، إنك لن تعيش تحت الضوء إلى الأبد. عندما خلقت الآلهة البشر احتفظوا بالأبدية لأنفسهم. Gilgamesh reached the twin mountains of Mashu, which stretch from the underworld up into the highest reaches of the sky. The gates were guarded by scorpion beings who protect the rising sun with mountain shadow. وصل جلجامش إلى الجبلين التوأم لماشو اللذين يمتدان من العالم السفلي إلى أعلى مدى في السماء. البوابات كانت محروسة بالكائنات الحية اللائي كن يحمين الشمس الطالعة بظل الجبل. When Gilgamesh saw them, he reeled back, recoiling. The scorpion man recognized his godliness, but the scorpion woman also detected his humanness. عندما رآهم جلجامش قفز راجع بنفور. العقرب الذكر أدرك ألوهيته، لكن العقرب الأنثى أدركت إنسانيته أيضا. He is 2/3 God and 1/3 human, she said. And they questioned Gilgamesh about his long travels, which he later set down on a tablet of stone. قالت ثلثاه إله وثلث بشر، واستفسروا من جلجامش عن رحلاته الطويلة التي دونها أخيرا على لوح من الحجر. سأقرأ مقاطع من ملحمة جلجامش. سأقرأ مقاطع من نشيد أوروك. أنا في زحمة نسيت قصيدتي. مقاطع من نشيد أوروك. Six extracts from Uruk's anthem by Adnan al-Sayegh, translated by Jenny Lewis and Ruba Abu-Gaida.
تركنا الحقائب فارغة كالحقائق فوق رصيف مدائن نيوبور كي نلحق القاطرات التي مضغت تبن تاريخنا. يكفي قليل من الناي كي تسكري بدموعي، ويكفي قليل من الخمر والخبز كيما أغني على سور معبد الماخ. ينفخ ساحر مردوخ ريشته فيشق الفضاء باسمي واسمك ملتصقين على لوحة الأفق قوسا من اللازورد. فتغضب جونو وتأمر حراسها المترامين أن يمسكوا عنق الريح. We dumped the bags, empty as truth, on a hard street by neighbours' minarets, and followed the carts that were munching our history as if it was hay. Enough of the flute will make you drunk on my tears. Enough wine and bread, and I will sing for you. At the gates of Nanmak's temple, Marduk the sorcerer blows on his quill and parts the sky in my name and yours. Attached to the skyline is the Arch of Lazur, where Juno rages, ordering her scattered guards to grab the wind by the scruff of its neck. يضحك منها ثالثياس لا حب يدفن تدفنه في العرائل نصف تاركة عضوه للكلاب المجيعة. لكن بعض اللصوص أزالوا الحروف عن السور كي يستدلوا على الكنز. لم يجدوا غير فأر عجوز طوى ذيله باتجاه الخزانة يقرض ملحمة الطوفان. ركضنا إلى الثقب كي نوقف الفيضان، فأوقفنا حارس المتحف البابلي الزيارة ممنوعة. Tiresias laughs. Love cannot be buried. Yet Juno buries it out in the wasteland, leaving it half covered, its penis exposed to the starving dogs. Some thieves swiped letters from the wall to lead them to treasure, but they found only an old rat that flicked his tail in the direction of the hoard as he gnawed the flood epic. We ran to help stem the flood, but the guard at the Museum of Babylon stopped us with, "Visits are prohibited." أريد خريفا لأنضج هذا النشيج نشيدا لأوروك يختصر الأرض. كلما جمعوا كتبه ورموها بباب المراحيض يغمس أقدامه بالمحابل والدم، ثم يهرول فوق السطور ليكتب تاريخ أوروك. I want an autumn. I want an autumn to ripen this whimper into an anthem to Uruk that is the sum of the earth. Every time they pick up his books and throw them at the toilet door, he dips his feet into ink and blood and hurries over the lines to write the history of Uruk.
أرى في البروق الغبوق الذي يترقرق في جفن عشتار، لكنني لا أرى في البحار سوى ما يرد الغريب إلى أهله جثة أو صناديق مختومة هائما في العباب، غنيمته بالإياب يسحو على ظل أيقونة وفتاة من القش لا تتقن الحب إلا بباب المطابخ. I see lightning flicker under Ishtar's eyelids, but in the sea I only catch sight of what a stranger returns to his family, a corpse or stamped boxes lost in the torrent. His reward is to return, for them to wake up to the shadow of an icon and a girl made of straw who only knows love at the kitchen door. أفتح عيني على البحر، كان جهاز الECG عاطلا والستائر مزدلة والأطباء منكفئين على جثتي بالمشارط. صحت، اتركوني أقص لكم ما رأيت، فلم يمنحوني انتباها. وراح الخبير يفصلني فوق مشرحة النص منشغلا بتلاميذه، فأزدلت جفني ونمت عميقا. رأيت الكواكب تسجد لي، والقيامة ذات البروق تضج بحجز الخطايا، والقيامة ذات البروق تضج بحجز العرايا، تفوج بسيل الخطايا. وإسرافيل ينفخ في بوقه، انهضوا يا نيام القرون الكسيحة. صحت أين الإله؟ فهب الغبار يغطي الوجوه التي نهضت في بجاماتها فزعا، وتمطى الإله يقلب دفتري الضخمة. تلك حياتي إذن، راكضا في الجحيم أولول أين ذنوب الطغاة، فأمسكني نادل البار. صح، and I opened my eyes to the sea. The ECG machine was faulty, the curtains drawn, the surgeons gathered round my body with scalpels. I shouted, "Let me tell you what I saw!" But they wouldn't listen, and the professor began cutting me over a morgue of text, busy with his students. So I closed my eyes and slept deeply. I saw the planets kneeling to me, and the resurrection ablaze with lightning, crammed with naked crowds, overflowing with their mistakes. And Israfil blew his horn. "Wake up, you sleeping people, from your crippled centuries." And I shouted, "Where is God?" Dust settled on their faces when they woke, terrified in their night clothes. And God stretched himself and flicked through my thick book. So this is my life. Running in hell, screaming, "Where are the sins of the tyrants?" And the bartender grabbed me quiet.
وكنا سنبقى نعمر هذه البلاد، وكنا سنبقى نعمر هذه البلاد كما شاءها الرب في حلمه البابلي، جنانا معلقة يترقرق فوق مدارجها الماء والصلوات، ولكنهم هدمونا، أشادوا على دمنا المتيبس زنزانة وادعوا أنها وطن، ثم قالوا هنيئا بما يخصب البلد. لا بحر نتلمه بالمراكب يا أيها النائمون على حجر الثورة المستحيلة رمل أو زبد، رأيت دمي في الطوابع يلصق المبعدون، إلى أين تسعى بنفسك إن الحياة البلاد التي We would have gone on building these lands as God wanted in his Babylonian dream. Water, prayers rippling over the steps of its hanging gardens. But they destroyed us, built a prison from our dried blood, and called it a homeland. Then said, be grateful for your country. No sea for us to cover in boats. Oh, you that sleep on the stones of the impossible revolution, no sand or saliva. I saw my blood in the stamps stuck on by deportees. Why are you wandering by yourself? Life is the land that you seek. هذه السيول التي لا تكف عن الجريان، إلى أين تذهب؟ هذه الدموع إلى أين؟ هذا التراب الذي تحتنا من رفات الجدود، فكيف تدوس عليه بساطيرهم دون أن تصرخ الأرض؟ أصرخ، هذا المدى أرضنا، كيف ننزعها من أظافرنا؟ كل نزغ بأشجارها كان ينبض من دمنا في عروق الغصون الوريقة. يزهر هذا الغبار مثار سنابكنا في أديم الحضارة، هذا الضباب تحجرج أنفاسنا في الممر إلى صالة الله، لامعة بالكريستال أخطاؤنا، وحفيف الرياح البعيدة أصوات أسلافنا قادمون من الحجر الصلب. These ever-flowing torrents, where do they go? Where do these tears go? The dust of our ancestors is still under our feet, so how do their boots step on it? How do they step on it without the ground crying out? I shout, this country is ours. How can we clean it from under our nails? Each part of its trees used to pulse from our blood to the veins of the leafy branches flowering. The dust is raised, driven by centuries of civilization. The fog lies heavy on our chests on the way to God's hall. Our mistakes shine in the crystals, and the rustle of distant winds is the sound of our ancestors coming from hard stone. هل كان هذا الفرات سوى دمنا المترقرق من عهد سومر حتى مصب الحكومات؟ تكشط عن جلدنا الملح والانقلابات، نأتي ونمضي
كما موجة في فم البحر يسفرها، لا نخلف فوق السواحل غير الزبد، كل شيء بدد. وما نحن إلا خيول سباق الأبد، فلماذا ولدنا وفي عنقنا حبل مشنقة تؤرجحنا الريح ذات المنافي وذات البلد. Is this Euphrates nothing but our rippling blood from the age of Sumer, flowing into the pockets of governments that flay us with salt and revolutions? We come and go like waves in the mouth of the sea, dirted. Nothing is created on our shores except for the dead. All things dissipate, and we are nothing but horses on a race to eternity. So why were we born with a rope round our necks, swinging in the wind, in this exile, in this land? صاعدا في النشيد إلى قلب عروق، ألقي الظلال على وطن لا ظلال له، غير ما خلفته البنادق من بقع وتماثيل. تأتي الفصول وتذبل، تأتي الجيوش وترحل، تأتي الملوك وتبقى. يشيد أحدهم قلعة من جماجمنا ليهدمها آخر، ليشيد برج حمام وكل له شاعر ومؤرخ. I am raised by the anthem to the heart of Uruk. I throw shadows in a country that has no shadows, except for the legacy left by an armoury of stains and statues. Seasons come and fade away. Armies come and fade away. Kings come and stay. One of them builds a castle from our skulls, while another and another destroys them to build a pigeon's nest. And each has a poet, and a poet, and a poet, and a historian, and a historian, and a historian. Thank you very much, Patricia. We thought her fingers needed a rest. She's been playing so much. The final poem in this part, and there'll be a very short part after this, is The Gods Punish Gilgamesh with Enkidu's Death by Jenny Lewis, translated by Ghassan Namik and Adnan al-Sayegh. الآلهة تعاقب جلجامش بموت إنكيدو للشاعر جين لويس، ترجمة غسان نامق، مراجعة عدنان صالح. To those left behind, the gods give grief. The Epic of Gilgamesh, Tablet 8. لأولئك الذين يبقون لينالهم الأسى من الآلهة، ملحمة جلجامش، اللوح السابع. When I laid my hand on your shoulder, you turned to me. When you turned to me, I saw you weren't smiling. حين وضعت يدي على كتفك التفت إلي، وحين التفت إلي رأيتك غير مبتسم. When I saw you weren't smiling, I knew the gods would punish us. When I knew the gods would punish us, I tried to placate them. وحين رأيتك غير مبتسم علمت أن الآلهة ستعاقبك، وحين علمت أن الآلهة ستعاقبك حاولت استرضاءها.
When I tried to placate them, they closed their minds to me. When they closed their minds to me, I knew it was hopeless. وحين حاولت استرضائها صمت آذانها عني، وحين صمت آذانها عني علمت أن الأمل مفقود. When I knew it was hopeless, I cut my chest with a knife. When I cut my chest with a knife, the blood spurted out. وحين علمت أن الأمل مفقود طعنت صدري بالسكين، وحين طعنت صدري بالسكين تدفق الدم. When the blood spurted out, a maggot fell from your nostril. When a maggot fell from your nostril, I had to leave your body. وحين تدفق الدم سقطت دودة من منخرك، وحين سقطت دودة من منخرك اضطررت لترك جسدك. When I had to leave your body, I wandered in the wilderness. When I wandered in the wilderness, I dreamed about you. وحين اضطررت لترك جسدك همت في البرية، وحين همت في البرية حلمت بك. When I dreamed about you, I laid my hand on your shoulder. When I laid my hand on your shoulder, you turned to me. وحين حلمت بك وضعت يدي على كتفك، وحين وضعت يدي على كتفك التفت إلي. When you turned to me, I saw you weren't smiling. وحين التفت إلي رأيتك غير مبتسم. When you turned to me, I saw you weren't smiling. قصائد قصيرة عدنان الصائغ. Now we're going to read some 10 short poems by Adnan, translated by myself and Ala Juma. العصفور يصدح داخل قفصه، أنا أرنو إليه، وكذلك قطة البيت، كلانا يفترس أيامه. The sparrow chirrups in his cage. I look at him, so does the house cat. Together we devour his days. كرشه المتدلي عربة يدفعها أمامه مثقلة بأطعمة الآخرين. His paunch sticks out in front of him like a barrow load of other people's food. بين أصابعنا المتشابكة على الطاولة كثيرا ما يصنع العنكبوت، ما ينسج العنكبوت خيوط وحدتي. Between our intertwined fingers on the table, the spider spins a web of solitary threads. عندما لم يرني البحر ترك لي عنوانه زرقة عينيك وغادرني. The sea came when I was out. It left me its address in the blue of your eyes. كثرة الطعنات وراء ظهري دفعتني كثيرا إلى الأمام. People who stab me in the back only push me further forward. الشعراء الأقصر قامة كثيرا ما يضعون لقصائدهم كعوبا عالية. Short poets often put high heels on their poems. حين طردوه من الحانة بعد منتصف الليل عاد إلى بيته، أغلق الباب لكنه نسي نفسه في الخارج. When they threw him out of the bar at midnight, he returned home and closed the door, forgetting he had left himself outside. قبل أن يكمل رسم القفص فر العصفور من اللوحة. Before he finished painting the cage, the bird had escaped from the picture.
للفارسي في الحقل وسام النصري، وللقتلى في الميدان غبار التصفيق، وللفرس في الاسطبل سطل من شعير. A badge of honour for the knight at the ceremony, and for the dead in the field, the dust of applause, and for the horse in the stable, a bucket of barley. منطرحا على السفح يسأل هل من شاغر في القمة؟ Lounging at the foot of the mountain, he asks, is there a vacancy at the top? We're going to finish our reading today, this evening, with 3 short poems that I've written for a friend, Ramez Ghazul, who has been living in exile in the north of England for many years, but who grew up in Mosul, and who, like Adnan, has helped me very much with details about life in Iraq. And in fact, people say when they read one of these poems particularly, how long did you live in Iraq for? And I say, I've never been to Iraq, sadly. I'd love to go. So the first one, the sequence is called Notes from Exile for Ramez Ghazul. And the first one is called Cucumbers. Sorry. Translated by Ghassan Namik and edited by Adnan al-Sayegh. ملاحظات من المنفى للشاعرة جيني لويس، ترجمة غسان نامق، مراجعة عدنان الصايغ، إلى رامز غزول. 1. Cucumbers. In this Garden of Eden, where Genghis and Alexander left their marks, and Cain murdered Abel. In this garden, this same garden, I tended my little patch of soil, growing melons with their showy yellow trumpets, and cucumbers, water holders, tubes of coolness shining in the desert. Before the flood, before the king list, known to Kurds, Arabs and Turkomans, Muslims, Christians, Jews and Chaldeans, Armenians, Yazidis, atheists, children of Mesopotamia, who might have run at first light to cut the best one, saying, as I did, Father, I've grown this for you. قفاء. في جنة عدن هذه حيث جنكيز والإسكندر ترك أثرهما وحيث قابيل قتل هابيل في تلك الجنة ذاتها اعتنيت بتربة أرض الصغيرة فزرعتها بالشمام ذي الأزهار الصفراء المبهرة بوقية الشكل وبالقثاء الذي يحتجز الماء أنابيب برودة تلتمع في الصحراء قبل الطوفان وقبل قائمة الملوك. عرفه الأكراد والعرب والتركمان والمسلمون والمسيحيون واليهود والكلدانيون والأرمن والإيزيون والملحدون أبناء بلاد ما بين النهرين الذين ربما انطلقوا مع الضياء الأول لقطف أفضلية وهم يقولون مثل ما كنت أقول أبتاه زرعت لك كل هذا. 2. al-Arabian. In Mosul, when the hottest hours made work and studying unbearable, we slept on thin blankets in the large hall, its porous marble surface sprayed with water, as outside in our copious garden, birds fled to the veined shade of pistachio trees to escape the sun that scorched the lawns we played on, made too hot to touch the taps that hung with icicles in winter. It mellowed only in the spring and autumn seasons, when my family picnicked in the fields
outside our city, which is often called Arabian, or Mother of Two Springs. الربيعين في الموصل، حيث أكثر الساعات سخونة تجعل العمل والدراسة لا يحتملان، كنا نرقد على بطانيات خفيفة في القاعة الكبيرة، أرضيتها الرخامية المسامية مرشوشة بالماء، بينما في الخارج في حديقتنا المكتظة تفر الطيور إلى الظل المعرق لأشجار الفستق هربا من شمس تسفع الأعشاب التي نلهو عليها، وتسخن الصنابير التي تتدلى منها رقائق الثلج في الشتاء، ولا يعتدل الطقس إلا في فصلي الربيع والخريف، حيث تتنزه أسرتي في الحقول خارج مدينتنا التي تدعى غالبا الربيعين. Three, occupation. A gap in the stones, a bowl of air and sky, stippled like trout skin, barred by cloud like a pheasant's horn. That airiness flew inside us, that safety and freedom roamed the archaeological ruins of cities with us. Khorsabad, Hatra, Nimrod, while bees on the purple thistle were like jewels on a pincushion, and butterflies darting, stitching green fretworks, sipped moisture from the muddy track we trod, until, at the end of the day, we trekked home to bed, leaving behind the ravaged past, and the buzzard above us, sky hunter, wind-driven, ahead of the carnage to come. احتلال، فجوة في أحجار، إناء من هواء وسماء منقطة مثل جد السلمون المرقط، وترسم السحابة فيها خطوطا كجناح طائر الحجد. ذلك الجذل حلق فينا ذلك الأمان والحرية، جاب معا الأطلال الأثرية لمدن خرباسات والخضر والنمرود، بينما كان النحل على الشوك القرمزي مثل الحلي على وسادة الدبابيس، والفراشات تندفع بسرعة فتطرز نقوشا شبكية، وترتشف النداوة من الدروب الطيني الذي نسلكه حتى نجرجر أنفسنا في آخر اليوم إلى الأسرة في البيت، تاركين الماضي المفوض وراءنا والصقر صياد العالي فوقنا تسوقه الرياح قبل المذبحة القادمة. Given by the Iraqi Ministry of Culture for our distinguished guests. Dr. Abdulrahman Diab, the director of the Iraqi Culture Center, will be presenting these awards for our distinguished guests tonight. And thank you very much for them. Thank you very much. This is the Sumerian Qithara, the lyre, I think in English. It's the oldest musical instrument in the history of humanity. This lyre in the British Museum. Adnan and I gave a series of workshops and seminars and performances with Patricia at the British Museum, and looking at these sort of artifacts from ancient Mesopotamia inspired not only us but all the many people who came on our workshops, who keep emailing us to say, when are you going to do more? We want to go back to Mesopotamia because we want to write about that great unrivaled culture. And thank you so much. This has been wonderful. Ladies and
من يطيلون بالكلام، ولكن أقول سيبقى العراق اسما نتغنى به والآخرون، ولن يكون مكانا للغلاة أبدا. طبعا هدية شاعرنا الكبير الأستاذ عدنان الصاغ، أعتقد اليوم بذل مجهودا ضخما يتصبب عرقا، ولكن كل ذلك يهون من أجل قلقامش. وكما ذكرت في بداية الأمسية هناك كتاب ضخم للأستاذ الشاعر عدنان الصاغ في مكتبتنا هنا في المركز الثقافي العراقي باسم نشيد أوروك، ويقع في 550 صفحة. الحقيقة كتاب ضخم. هكذا هو شأن شاعرنا الأستاذ عدنان الصاغ، وبالتالي فلا بد من مسلة حمورابي له. عازفة السيدة باتريشيا مايو لتستلم المسلة، فقد رافقت بعزفها. شكرا عليكم، وشكرا لأستاذ فوزي المنشد التي صنع هذا العود جميلا. العود